Los txog no pom lawm ib tug nyuj txawm kaw hauv tshav no xwb na, tsis tau chaw ntswg li na, nej sim saib no cov phooj ywg na. Tau chaw ntswg li, kub ntev mus no, 4 xyoo ntawd na tus nyuj no na, kab tias thaj tsam 4 xyoo ntawd na, 4 xyoo ntau ntawd, loj tas zog, loj siab heev li. Kab tias txij nkaus xub pwg ntag na. Ub, zoo tiag tiag tos lawv tau nyuj kub ntev los lawv cov maum nyuj saib tus pem no na. Tus maum pem no kub ntev tas, maum hoob cuag heev xwb. Zoo tiag tiag na. Koj tseem mus pem koj hab ces wb tsis laib thaij li os. Tus maum no tsis tau chaw qhov ntswg li thiab, maum xyuas lawm. Ub, loj tiag tiag lawm nyuj no. Zoo nkauj tiag tus maum dawb no. Tus no thiab na, tus no kuj yog ib tug kub cawm kiag thiab na tus no na. Tus no ib tug pem toj no thiab na. Plaub tug nkaus, yog kub zoo li no xwb. Tus no tej zaum yog tus huam nab ntej zog lawm na. Ib tug pem no thiab. Tus no thiab na, peb nres tsheb ntawm no ces cov nyuj nyob ntawm kev no ces peb los thaij xwb na. No kub kuj ntev, tus no tej zaum leej niam, tus no yog niam pog na. Cov ntxhais, cov pas daj thaij ntawd na, cov ntxhais na. Na, nyuj cov nyuj ntawm kev no na. Los txog tej zaum cov nyuj dhia tawm los sab nraum no na. Nyuj kub ntev na cov phooj ywg na. Tus puag sab tim no na, tus tim no kuj loj thiab kub ntev thiab deb lawm. Tus ntawm no thiab na. Ntawd nyuj kub loj nyuj kub ntev. Ces mus cab lawm tab sis kim tiag tiag lawm. Cov maum no ces ib tug 20 lab nkaus. Maum kim tshaj heev na. Tus heev no laij tias kab tias 30 lab ces laib cab ntag tus heev no. Ho tus maum dawb tom no los laij dav 20 na ces laib cab na. Ob tug no ces 50 kiag mas thiaj laib cab. Ib lub tsheb Hyundai kiag na. Peb tuaj taij lawv cov maum nyuj tau ob peb hnub no mas lawv tsis kam muag peb li. Muab nyiaj ntau npaum cas lawv tsis kam no lawv hais na. Lawv tsis kam ces mus tsev lauj. Lawv tej tshav nyuj mas zoo tiag tiag cov phooj ywg, ob peb roob peb hav li peb hais ntawd lauj. Mus tsev lauj, tsis laib nyuj ces mus tsev lauj. Kho kho siab ces mus tsev lauj cov phooj ywg.